Jik de ra nu khaing tau zwa myo zo i yao yo gon zai na gai shong. 2028 December 21 ba mi ra, lo myai lo thu kyo lo tong jam re ngo zmi zo jum phao lamam khong yo khe yang zong kyo lo zai ngai. Ana hu kyo lo ne ra lo tong jam a. Wei jai ke phong o zong jung nao gi sa lo khyang hu poi a de to zoi so ra lo tong e. Myen ke dap jam muk tong la sang pho e, bom kyo ru za ma ga. Am zang e bak ra a kyo ne khong ne ngo zoi so na ra lo tong jam re zong kyo lo zai ngai. Wei jai ke phong o zong jong me December 30 ba ne me 34 ba ne a kho TOT mo mi mo pho ge kyo ju ao she mo ya o zong jong nao ge ra sa lo khyang hu ra poi a de to re zoi so ru ngai. Sa lo khyang hu poi a de to me jong kham ju yi ge me a de gi, wo mo khok ju yi ge me a de gi. Ke phong jong me ge wing bo ra a de gi. A project me mo mi mo pho gi. Jong khong o me khe to ra mo mi mo pho gi, jong nao gi e, jong nao mi pho gi ba bo ru ngai. Ana re kyo sa lo khyang hu ra poi a de to zoi so ru a, myai mang khok me ge a yao a ja ja ra ma chong, za shong jam, nak mi no boi ru re, go pho ya ne a kyo, sa lo khyang ra ju yi re ba ne hik me e, jong nao yao khong o me bo ra bun re, go hu ne hik me tao da mo, zoi so ru ngai a kyo wei jai ke phong o zong jong o. Mo mi mo marao seng ra ta ra. Dai ni anhte woi jai hpyen yen lawu tsang jawng ni a hkrang ban soi ai yaw shada lam gaw, anhte a ma ni ndai Myen mung kata gaw i, majan nhpan a majaw myit ana lu ai, bai nna shingra hpyen amyu myu a majaw myit ana lu ai hpe e, myit ana hpe e, sasi ya lu na matu anhte yaw shada ai, bai nna hkrang ban hte seng ai ningpawt ninghpang, nsam ja hpaji ni hpe e grau na chye wa lu na matu yaw shada ai. Bai nna e, tinang a hkam sha ai lam hpe e, mungkan de htawng madun lu hkra, anhte ndai lam hpe e yaw shada ai. Bai nna e, shingni lam hta e myit lawm wa lu na matu, bai nna jawng ma ni wuhpu wuhpawng hte e shang lawm shamu shamawt chye wa lu na matu, ngu na yaw shada ai lam ni nga ga ai. Wei jai o zong jong me, mo mi mo pho a lap byi lam 88 yao ngai mo, jong nao i KG zong me ngo zong ju sho, a lap byi lam sam yo ngo yao, mo sok mo khing yu na ru e, sa lo khyang hu poi a de a to re zoi so ru a, ana lang song hik ma hik ngai mo, joi lo ne zing na gai me re cho mo zoi so ye lo ne a kyo go ba ra. Myen ke dap jam ana yo jong kham jo o kyo, muk dong la sang pho e, bom la kyo ra a kyo, am zang bak zoi ra a kyo, ne khong ngo zoi so na ru re go ba ra. December 30 ba ne, ne 38 yo gok me, Mandalay, tada u me to lo ra, muk dong la sang pho shik dao e, seng mai ba wa kang a wai a yin me, bom la kyo ra a kyo jo ru ngai. Kha ya bum, bum re bum me, dap zang jo o kyo mung na ra Myen ke dap jam December 19 ba ne, mi thon dao 3 yo gok me, ke poi ma jo nga yang re jong kham jo o kyo, am zang jam nuk kyo bak zoi ru mo, mang byu jam, kyao chi na ru re go ba ra. Lao dong jam re hao kyo ru chme dok no wa, lao dong re ting kyo na kura jik de ra nu khaing tang zwa myu zo i, yao yo gong zeng na ge shong.